Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Nevbetteki Üç filcan qave teleyayını efirde. Yaqında büyük ekranda siz Konsensus degen teleyayını kördiñiz, onda çoqlum toplanış halqımıznıñ belli, körümli ekspertleri qırımtatarlarnıñ kelecek aqqında laf alıp bardılar. O mesele pek ağır, balaban, deren, onıñ içün onı bir yayında degil, yıllarnen işletmek mülkün, işlep çıqmaq içün. Bugün biz o baqılan meselelerniñ ayırım bir küçük parçacıqlarını baqmaya toplandıq. Halqımıznıñ elinde bugün ne bar? Angi meseleleri çezmeye çaremiz olacaq? Konkret bir meseleyi alıp soñunaca alıp varmaya quvatımız, taqatımız yetecekmi? Yapılsa, neticesi bize lâyıqlı olacaqmı? degen suallerge cevap vermege bugün biz mana soframızıñ daimiy misafirlerini çağırdıq. Bu İsmail Kerimov, Aramış institutınıñ direktorı, qırımtatar filologiya, tarih ve medeniyet, Qırımnıñ etnoslarınıñ aqqında. Ve belgili bizim medeniyet erbabımız Ayder Emirov. Hoş keldiñiz. Teşekkürler, sağ olun. Mana, men aytqanım kibi, biz öbür Teleyayında umumiy, büyük meseleler baqtıq. Añlaşılıyor, olar kerekli meseleler, lâkin umumiy meseleler er vaqıt parçalanıp, eñ küçük-küçük meselelerden toplanmaya başlay. Mana, siziñ bahtıñıza köre, bugün bizim elimizde angi umumiy, konkret meseleleri çezip başlamaya mülkün? Buyurıñ, İsmail bey. Ebet, biz Tilden başlayıq, tarihten, edebiyattan, medeniyetten, başqa saalardan halqnıñ özüniñ tsivilizatsiyasını nasıl saqlap qalacaq, nege alıp baracaq, nasıl ilerilecek kelecekte, nasıl neticelerge irişecek, böyle meseleler çoq. Ve olardan, men bellesem, bugünde, meselâ, men mülkün edim ayırmaq til meselesin, bizim medeniyetniñ yöneliş meselelerini ve Ayder bey da mülkün qoşmaq nasıl da bir meseleler 50-55 daqqa içinde laqırdı etmek mülkün. Onı Ayder bey kendi aytıp berer. Ayder bey, siziñizce angi meseleleri şimdi ortaya qoyıp çezmeye talap etmek mülkün? Bilesiz, sürgünlikten, sürgünlik zamanında, sürgünlik neticesinde biz ğayıplarımız pek çoq. Ve şu sebepten pek çoq saalarda bizde şimdi pek büyük eksik taraflarımız bar. Olarnı canlandırmaq içün, yerine ketirmek içün çoq vaqıt, çoq küç kerek. Meselâ, deyik, bir misal ketirecek olam. Sürgünlikke qadar Qırımda, bu inqilâptan evel, cenkke qadar, qararnen beş yarım biñ kitap çıqqan edi. Qırımtatar tilinde beş yarım biñ kitap çıqtı. Şu 20-25 yıl içinde biz bu Gasprinskiy kitaphanesine eki biñge yaqın kitapnı Moskvadan, Leningraddan alıp oldıq, originallarını. Olarda ekişer dane edi, olar birer dane bizge bergen ediler. Lâkin bek çoq kitaplar birer nusha, olar ebet olarnı bizge bermezler. Demek ki, 3000, üç yarım biñge qadar kitabımız Qırımda yoq. Bunı nasıl etip biz yerine ketirmek kerekmiz? Bir yolu, kopiyalarını ketirmek kerek ve şu kopiyalardan 150-200 nusha basıp, bütün kitaphanelerge darqatıp, alimlerimizge berip, çünki o kitaplar olmasa, alimlerniñ işi bek qıyın. Bir satır kerek olsa körmege bir kitaptan ya da bir, deyik, Bağçasarayda çıqqan bir rayon gazetasından Moskvağa, Peterburgğa ketmek kerek. Pek büyük problema. Ondan ğayrı, siz, meselâ, ayttıñız, eki biñge yaqın kitap alındı şu devir içinde, amma olar alındı bir nushada. Olar da bir nusha. Bir nushada. Olar da bir nusha. Yani, o bir nusha kütüphanede bar. Mına, keçken sene, keçken sene media merkezde biz beş ya da altı kitap çıqarğan edik, şu eski kitaplardan, faksimilni, olar faksimilni çıqmaq kerek, olğanı kibi. Türkiyede tıpma basqı bir şey deyler olar. Faksimilni çıqarmaq kerekmiz. Beş kitap. Tıpqı basım. Beş kitap çıqtı. Demek ki, biz 500, eñ kerek 500 kitapnı çıqaracaq olsaq, böyle tempnen yapacaq olsaq, 100 yıl vaqıt kerek olacaq. Demek, o zamanğacek tilimiz, edebiyatımız ösmeycek. Mana, birinci mesele biz añlaştıq. Şevket bey, men tekrar açıqlayım mına ne Ayder aytqanını. O kitaplar bu yerde olmasa yanımızda, biz aytqan tilimizni nasıl canlandıracaqmız, nasıl esaslarda, sağlam tamırlardamı, Eskideki işlengen küçlü tamırlardamı, yoqsa böyle bir sunniy şekilde bugünde uydurmanen oğraşıp, kalkalar yapıp, tilimizni sunniylikke çevirecekmizmi? Pek ciddiy mesele. Yanımızda olsa bu şeyler, kerekli vaqıtte tilciler, edebiyatçılar, millet, cemaat, kimler istese, o, o zamanda rusça bilmegen bir, ciddiy şekilde bilmegen bir vaqıtte bular öz tilini güzel bile ediler. O, o vaqıtte Azca, yoq derecede böyle bir sunniy şeyler, onıñ içün olar çoq qıymetli. Mına, biz añlaştıq, bu kitaplar çıqarması kerek. Endi ekinci mesele. Biz bilemiz, bugün ükümet tarafından türlü-türlü teşkilâtlar dünyaya ketirildi. Mına, olar şu meseleyi Dünyaya ketirmek içün quvatına köre, alan malına köre tırışıylar. Lâkin biz, mana aytqanıñız kibi, bile templerden iş yapsaq, bize yüz yıl da kerek tolko tiklemek içün, ögge ketmek degil. Onıñ içün bile templer bize uymay. Uymadığı, o bize doğru kelmey. Mına misal Napmaq ketireyim. mülkün başqa da da. Şevket bey, misal ketireyim. Mına bu siz templer degen vaqıtte, mına bu kitapçıqnı mahsus ketirdik studiyağa köstermek içün. Eger de mülkün olsa, bibliografik köstergiç. Bibliografik ukazatel. Ebet. Mına mında yazılğan 1618, 1944. Bu seneler içinde qırımtatarca neşir etilgen Kitaplarnıñ cedveli. Elyazma degil, neşir etilgen kitaplarnıñ cedveli. Basılıp çıqqan. E, basılıp çıqqan. 1618, 1444. 300. Yıldan ziyade. E, 26 sene, yıldan beri çıqqan. Mümkün olsa, qaç sayısı da pek qızıqarlı, qaç tane? Onı qararnen aytmaq mümkün. Şimdi Ayder ber beş buçuq biñ dedi. Qararnen aşağı-yuqarı öyle, belkim daa ziyadedir. Er alda bu ne içün 1618-den başlana? Çünki 1618-de Lvov şeerinde qırımtatar tilinde, mında yazılmağan, qırımtatarlar çıqarğan taraftan denilmegen, qırımtatarca Qırımtatarca. Qırımtatarca Lvovta bu yerden çıqqan ermeni koloniyasını, yani qırımtatarca laqırdı etken ve qırımtatarca olarnıñ doğmuş tili olğan tilde olarnıñ dua kitapları çıqtı. Ermenilerniñ. Ermenilerniñ. Tatarca. 1618 senesi. Eger de biz şimdi basılğan kitaplarnıñ tarihını baqacaq olsaq, eger men yañılmasam, bu mülkün olmaq birinci kitap. 1618 senesi. Basılma, basılma, elyazma degil. Ya bu hristianlarnıñ duaları da çıqmış. O başqa. Men qırımtatarca deyim. A, o vaqıt? Qırımtatarca. Aha. Ve ya, yahut türkiy tilde. Türkiy tilde. Bu pek eski tarih. Çünki Gutenbergin basma makinesini çıqarğan zamanı on beşinci asırnıñ ortaları, yani 1450-nci seneler. Ha, öyleyse men añladığıma köre, bu yıldan başlayıp bizim basma kitap çıqarmamız toqtamayıp bir yol devirinde gitti. Ondan ögte olan neler, o bir Elyazmalar. otdelnımi sluçayami deyik, bir Elyazmalar. Birden bir, ha, elyazma Elyazma, bu sıfatında başqa, edi. da. O basma nesinden, bu basmahanelerden Ondan çıqqan. da ğayrı, 1731 senesi Qırımğa ketirildi basma makine, İtaliyadan, Venetsiyadan ağaçtan yapılğan basma makinesi. Çufut Qalege ketirildi 1731 senesi ve şu seneden başlap olar öz dua kitaplarını başladılar basmağa. Olar originalda tura bugün. Yani eger Qırım matbuatını aytacaq olsaq, 1731 deymiz. Amma aytacaq olsaq, qırımtatar tilinde çıqqan kitaplarnıñ tarihı 1618-den başlamaq kerek. O kitaplar qolumızda bar. Olarnı Garkovets bayağı işledi, çıqardı. Transliteratsiyalarını yaptı, yani ermeni yazısından. latin yazısına, kiril yazısına çevirip, bugün de olarnı oquysıñ, añlaşılmağan söz tapamaysıñ. O qadar açıq, güzel bir qırımtatarca til. Sağ ol, İsmail bey. Ayder bey, mana İsmail bey ayttı, böyle kitaplar çıqıp, onı biz tiklemek kerek. Añlayıq, mana laf ettigimize köre, devlet tarafından yapılan işler nasıl körümli olsa da, azlıq etey. Nasıl ettirip bu şeyi daa da bir çoqlattırmaq, nomaylaştırmaq mümkün? Onı yañı bir şey uydurmaq kerek. Bütün dünyada medeniyetke keregi dayın para berilmey. Eñ zengin memleketlerni alsaq, kene de silâhtan, başqa bir şeylerden qalmay medeniyetke keregi dayın para. Onıñ içün millet, halq er vaqıt özü de qoşa bu şey, qoşmaq kerek. Bir toplum millet olacaq olsa, ya biz millet dep sayamız özümizni, mıtlaq bu şeyge millet özü qoşulmaq kerek. Gasprinskiy zamanında devlet bir kapik bermey edi. Gasprinskiyniñ şiarı, Mağa toqunmasınlar, mağa zarar ketirmesinler de, toqtatmasınlar, olğan, men özüm yaparım de. Milletniñ yardımınen yapıldı. Şimdi deyik, Qırımda 70-80 biñ qoranta qırımtatarı olsa, qararnen deyik, 50 biñ qoranta ayda onar kümüş bile berse, ana yarım million para ola. Yarım million para er ay kelse, dünyanıñ işini yap. O, eñ azdan alam men şimdi. Ebet, o şeyni teşkilândırmaq kerek. Teşkil etmek kerek onı, onı milletke añlatmaq kerek, milletke köstermek kerek. Mına o künü bir toplaşuv oldı, anda İsmail Müftizaden, İsmail Gasprinskiy bir vaqıtları böyle bir vaquf, Cemiyet hayriye vaqfı. Cemiyet hayriye vaqfı qurdılar. Onıñ vesiqaları bizim kütüphanede bar. Rametli Gankeviç, professor Gankeviç toplap olarnıñ otçötları, o qadar tam-timinen otçötlar, esaplar yapa ediler. 100 kumuş keldimi? 100 kumuş nege masraf etildi? Soñ Kapıgı millet, kapıgıne. ebet, soñ millet uşını körip, ebette, daa ziyade Qoşula. bereler, daa ziyade yaparlar. Mına yaqında İsmail Gasprinskiy kitaphanede bir cedvel yaptılar. 54 eñ kerek kitap, bu cenkten evel çıqqan, inqilâptan evel çıqqan kitaplarnıñ kopiyası kerek Moskvadan, Peterburgdan almağa. 54 kitabıñ kopiyasını almağa 600 biñ ruble kerek fiyatı. Pek palı bu şeyler, qıymetli fondlardan pek palı kopiyasını çıqarmağa Moskvada, Peterburgda. Lâkin kene kim yapacaq onı? Bütün milletler alıñız, ermenilerin, yeudilerin, o qadar paralar millet toplap qoya, olarnıñ halqları, biz de şu yoldan ketmesek, ebette, yazıq olacaq. Yani fondlar açılmasa Mıtlaq, mıtlaq ve o fond olmaq fondlar kerek, da. ciddiy şekilde çalışmasa, Ebet. olarnıñ başında ve etrafında ve yanında Sağlam fikirli, Hürmetli millet adamlar. tarafından ürmetli ve daa aytmaq kerek, yani. Elinden iş kelecek adamlar. Elinden iş kelecek ve inanılı, şübeli degil. İşançlı adamlar. İşançlı adamlar olacaq ki, kimse şübelenmeycek, bu adam bir şeyler yapa o aqçalarnen. Açıq olmaq kerek, onıñ esabatları ekranlardan, er şeyden. Ebet. Şimdiki zamanda o çaresi pek büyük. Gazetalarda, saytlarda. Lâkin ben daa bir şey qoşacaq olam, böyle bir fond, böyle bir vaquf qurulsa eger, devletniñ de fondları bar, böyle yardım ete. Andan mümkün grantlar almaq. Soñ Rusiyede, başqa memleketlerde şahsiy fondlar da bar, pek zengin fondlar. Olardan da, olarnen çalışıp, olar da böyle bir medeniy işlerge Para ayıralar, dünyada oğa netmeyler, para acımaylar, yardım eteler. Lâkin onı teşkil etmek kerek, kene de aytam, Mana, oğraşmaq biz kerek. añladığımıza köre, şimdiki halqımızın ögünde büyük-büyük yapılacaq işler tura. Birinci taraftan, bu ükümet tarafınıñ işleri, o añlaşlıy. Ükümet büyük işleri, Qurucılıqlar. qurucılıqlar, yollar, onda büyük teşkilâtlar dünyaya ketiriliy. Lâkin biz köreyik, içimizde, medeniyetimizde olsun, tarihimizde olsun, yaşayışımızda türlü-türlü küçük-küçük meseleler bar, ükümetiñ büyük nesi oña varamay. Oña pek çoq vaqıt kerek. Amma bizi çozmaya vaqıtımız, mana bu kitap çıqarmadan kibi, yoq vaqıtımız. Napmaq kerek? Halqımız teşkilâtlanmaq kerek. Bugün yeni devirde, mana köreyik, başqa halqlar nasıl çalışıylar, ne ellerinden keliy. Biz de uzağa qaldırmayıp, yaqın etrafta şu meseleler ortaya qoyıp başlamaq kerekik. Tamam. Umumen degil, ana episi yazılsın da yarın sıra-sıra ketecek. Yoq. Kerek. Küçük bir meseleyi alayıq, beş-on adam onıñ etrafında toplanıy, şu meseleyi çezmeye başlay, halqıñ ögünde açıq-açıq otçöttan. Mana, cemaat, bu adım bile oldı, ekinci adım bile. Episi körey, mesele çeziliy, neticesini. Men bellesem, bile olsa, mana biz siz kösteren kitaplar çoqusı, mana o bir teleyayında siz kösteren Terlekçiniñ luğatını, büyük, kerekli, yüz yıldan berli çıqaramaya olmayan kitap. Neçün? O kitabı bugünki duran şaraitte çıqarmaya çaresi yoq. Onıñ qoşma işleri çoq. Devletiñ yolu o qoşma işletleri azır degil bugün. Onıñ içün ne yapmaq kerek? Halq kendimiz toplanıp, şu yardım işleri azırlayıp, soñ mülkün vermeye, mana kitap azır, basıp beriñiz dep. Onda bile tarihli, kerekli, qıymetli kitaplarımız dünyaya kelir. Biz ondan faydalanmaya çaresini körürik. Ekinci tarafından da, öyle işler yapılsa, halqımızın göñüli köterilse kerek. Mana şu meseleden, İsmail bey, göñül kötermeye daa nasıl yollar? Özüm de aqılıma kelmez. Göñül kötermek içün, mına qaç vaqıtten berli, Şevket bey, qaç yayından berli bu şeyni kene tekrarlap aytayım da, daa güzel añlaşılsın bu mesele. Bu meseleniñ çünki tecribesi de bar. Mına bugünde qolumızda eñ az qırımtatarca biñ ocamız bar. Aşağı yuqarı, eñ az biñ oca. Çünki bizim universitet çalışa 25 yıldan berli, mına kelecek sene 25 yıl olacaq. Ve Taşkentten keldiler 431 mezun, yani o Taşkentte qırımtatarca til ve edebiyat bölügini bitirgen 431 mezun da bu yerge keldi. Yani eñ az biñ oca. Men demeyim, olar çeşit türlü kalitede, çeşit türlü sıfatta, bilgide, amma saylamaq mümkün bir grup. Ve qaytarıp aytam, göñül kötermek içün o komanda pek güzel. Yani millet içine kirmek, milletnen çalışmaq, oğraşmaq, lektsiyalar keçirmek, master-klasslar keçirmek, klublarda, camilerde, mekteplerde, milletnen, ocalarnen degil, yahut bir büyük adamlarnen, yahut bir kategoriya adamlarnen degil. Çinovnikler degil. Kim olsa olsun, çinovnikler de kelsin. Mına biz Tair ocanen keçirgen edik böyle bir lektsiyalar, 20-30 lektsiya. Pek men meraqlandım nege? Mına meselâ kelemiz Canköyge, Eski Qırımğa, Qarasuvğa, çoq yerge bardıq. Toplana bir gruppa adam, 50-60 adam. Belkim çoqça bazıda, tekrar azca. Amma o yerde bizim özümizniñ mültimediamız bar, yanımızğa alamız, fleşkalarımıznı alamız. Lektor çıqa, Smail oca, mikrofonnen beraber, operatorımız bar, syomka yapqan, yayın azırlağan. Ve çeşit türlü meseleler köterile ve milletnen suhbet kite. Canlı suhbet. Yani radiodan degil, televizorden laf degil, suhbet. Şu arada olar o adamnen suhbet ete. Göz göze Bir sözni soray, meselâ, mına men bunı köstereyim. Qırımtatarca qıyın sözlerniñ luğatı. O soray nasıldır bir söz, o sözni şart ete mından tapmaq mümkün, aman köstermek mümkün. Efendim, bu kitabıñız qoluñızda barmı? Yoq. Onıñ içün o sözni bilmeysiz. Amma bu kitapçıq qoluñızda olsa, mında 5000 Qırımtatarca qıyın sözler, yani on doquzıncı asırnıñ soñu ve yirminci asırnıñ başında olğan tekstlerden toplanğan azır qırımtatarca sözler. Şimdi adam meraqlana, bu sözni bilmedi, şimdi açıqlandı. Meselâ, mına qırımtatar tili zengin deymiz, amma onı isbat etmek kerek. İsbat etmek içün misal ketireyim. Şahin Giray Qırımdan çıqqanda Özüniñ eki gemisini sımarlay bir mırzağa yanına ketirtmek içün Yeni-Qale, Kerçke. Ve o yerge yüklenmekte. O gemige onıñ eşyaları, başqa eşyaları, başqa nenen, arabalarnen kite başqa yerge. Şimdi gemige yüklengen vaqıtte onı cedvelin bereler, ne yüklene gemige. O yüklengen şeyler arasında men pek meraq ettim, eki şey bar. Ekisi de qırğıy. Yastreb. Ya? Şimdi qırğıynıñ eki çeşiti bar. Birisi beyaz, birisi qurşun tüslü. Şimdi beyaznı yüklegende aytalar, eki dane beyaz ve yanında yaza, Tutguk, Tutguk qırğıy. Ekinci qırğıy, Tarqal qırğıy. Yani beyaznıñ cınsı tutğuq, ekincisi tarlaq, men tatqal dedim, tarlaq, aqılıma keldi, tarlaq qırğıyı. Bugün de bu sözler bir luğatta yoq, dünyada belki unutıldı, amma bu yerçikte saqlandı. Gemi yüklegende, mülk içinde bularnıñ adı keçe. Şimdi deyim, eger de biz bunı bilmesek, demek biz qırğıynı, yani yastrebni qırğıy dep çeviremiz, amma onıñ cınslarını çetke taşlaymız, bilmeymiz nasıl. Bular episi leksika, bular episi söz, sözniñ zenginligi. Ekinci misal. 1830 senesi başladı Qırımda yürme Köppen, Pötr Köppen. Ve başladı qırımtatarca sözler toplama, leksika toplama. Ve men bazı maqalelerde qayd etem. Yalı boyunda yelniñ Borannıñ 12 adını yazıp alğan. Yani şimalden kelemi, şarqtan kelemi yel, qaydan kele yel ve nasıl bir qarışıp kelse, 12 adı, yelniñ 12 adı. Men deyim, olân, o zenginlik. Anda aqılda da qalmay böyle mesele, şimdi misal etip ketirecek olsañ, amma men yazıda onı berem episini. Ana qayda zenginlik. Bular episi çıqsa, O yoqluqtan kene canlansa, çıqsa, ebet, tilimiz özüne kelecek, özüniñ zenginligini alacaq ve ilâhre. Aytacağım, buña çalışmaq içün komandalar kerek. Bir adamnıñ yapacaq işi degil. O komandalar, o ekipler, o gruppalar çalışmaq ve çalıştırılmaq kerek. Eger de olsa böyle fondlar, Fondlar. Şular. Ana, ondan bir qısım çıqayırıp, efendim, sen küçüñ barmı, mına bu işni yapacañ, bir yılda ya altı ayda ketireceñ maqale şekilde, kitap şeklinde, netice. Ve ilâhre. Sağ oluñız. Aydar bey, mana mesele qoyuldı. O meseleyi dünyaya ketirmek içün türlü-türlü adamlar kerek. Aytanca, elita kerek. Elita dedigi, şu bir meseleyi alıp, işlep varıp, neticesini ketirmek mülkün adamlara elita deyler. Elita o, oqumışlı, diplomlı adamlara demeyler. Men ana oqudım, men endi elitayım dep keze. Ya men baylığım var da, men endi elitayım. Yoq. Sen eñ birinci elita dünyada esap alanda, sen ne yaptıñ da, neticesi anı degen. Ana, mana böyle iş yaptım deseñ, soñ sen elitaya qoşulmaya aqqıñ oluy. O işni körmek mümkün, duymaq mümkün. Yani, mana bu elita meselesini bugünki künde bizim halqımızıñ içinde nasıl vaziyette? Siz bilesiz, bütün dünyada elitanı mahsus azırlaylar. E. Böyle bir medeniy dünyada, Britaniya olsun, Frantsiya olsun, olar eski zamanlardan mahsus litseyler, gimnaziyalar qurıp azırlaylar. Bizde bir misal mümkün ketirmek, Totayköy pedtehnikumı. Totayköy pedtehnikumda cenkten evel oquğan bazı bizim adamlar, bazı dep, bir qaç adamlar, bek büyük kişiler olıp çıqtılar. Cepar ağa Akimovlar, Basır Gafarovlar, olar episi Totayköyde oqudılar. Demek ki, Bugün de bugün böyle bir oquv yurtı meydanğa ketirmek kerek. Demek ki, eñ istidatlı balalarnı toplap, istidatlı balalarnı toplap, adiy mektepte er kesni ögreteler. Yahşı oquğan bala da bir sınıfta kete, şu sınıfta zayıf oquğan bala da, onıñ içün oca sıñırlı. Oca ögge alıp ketip olamay o yahşı oquğanlarnı. Lâkin litsey ne deyler? Litseyge eñ yahşılarnı bir yerge Şimdiki savremende kollec deyler. Kollec, ne deseler, onıñ adı, adı, çeşit türlü adı mümkün berme, lâkin böyle bir oquv yurtu, belkim birinci adımda, elbette, onı böyle bir internat tipinde, balalar anda yuqlasın, etsin, o pek qıyın olur bugün de yapmağa. Ağırca. Lâkin başlap da böyle bir ğıyabiy sürette olarnı yılda bir qaç kere sessiyalar yapıp, böyle istidatlı balalar, bugün keldi filologiyanen oğraşqan balalar, yazıcılıqnen oğraşqan balalar, yarın bir aftağa ketiremiz, meselâ, Resam yapqan, resimler yapqan balaların. Bir aftağa ketiremiz mektepke, geceli-kündüzlü. Ebet, ebet, ebet. Onı biz endi qaç kere laf ettik, bazı bizim iş adamları qolda tutacaq olalar, kene teşkiliy işlerni özüne yüklegen adamlar yoq bugün. Mana, elita diye adam. Biz elita degende, mına. Bir, bir parça artqa qaytsaq, Noman Çelebicihan'nı aytayıq, bir belli şiiri bar, Aygidi degen şiir. Ebet. Güzel şiir, soñu nasıl bite? Aygidi tatar yaşları yoq başları, törelerde tör, nasıl, törde ösken yolbaşları, yolbaşçısı bolmağanda horluq körip, qayda barsa tökeler közyaşı. Demek ki, Tamam. yolbaşçı olmaq, elita degen yolbaşçı millette, er bir saada, Ebet. filologiya olsun, siyaset olsun, biznes olsun, lâkin eñ işini bilgen ve milletini qayğırğan, bu ekinci punkt mıtlaq olmalı, milletni qayğırğan adam elita ola. E, oqur A böyle yahşı mütehassıs olsa, o mütehassıs. Mütehassıs, O ayrı o iş yapa, Adiy ete, aylıqnı ala mütehassıs, o yapa, aylığını ala. E. Amma milletnen, millet ağır vaziyette olğanda ögge çıqmasa şu kişiler, o elita sayılmaz elbette. Bizde bugün bar adamlar, bar. Lâkin kene bir teşkiliy bir şey, bir toqtaldı bu iş bir parça bizde. O şimdilerini canlandırmaq kerek. Elitanı biz bugün başlamasaq asramağa, oğa eñ azdan bir on beş, yigirmi yıl kerek Büyük olacaq. neler. Bugün endi biz quru olan içimizdeki nelerden faydalanmaq mümkün. Oları endi zorlayıpmı? Yarın keç olacaq onı laqırdı etme. Onıñ içün bugün endi Dinleycek adam qalmacaq. o yeni elita vaqıt kerek, onı azırlamaq, onı düşünmek kerek, o lafsız. Daa bir, Lâkin daa bugünki bir işi misal, yapmaq içün ne yapmaq kerek? Çünki daa bir misal, mına uzaqqa ketmeyik, epimiz mektepten bilemiz, Tsarskoselskiy litsey, Puşkinler oquğan, nasıl adamlarnı ketirdiler bir yerge, ükümetke yolbaşçılıq yapqan adamlar çıqtı andan, çarlıq devrinde. Bugün bilgenimizge köre, Rossiyada türlü bile büyük çoq, varmı? Pek çoq, pek çoq. Bunı ükümet tutqan teşkilâtlar da bar. Rusiyede olsun, Ukrainada olsun, mahsus litseyler qurula, mahsus. Men bir parça ögrendim bu meseleni. Mahsus litseyler qurula, eñ yahşı ocalar, eñ yahşı ocalar ketireler, ögreteler, öse, soñ olarnı batılarğa cibereler, eñ yahşı universitetlerge, ebette, soñ. Soñ olar ükümet alıp baraylar da. Bize de, biz ükümetin içine olan bir halq olan soñ, mana Respublika Qırım, bu epimizin Respublikamız, bizim de respublikamız. Demek, o respublikanıñ içinde belgili mütehassıslar olmaq kerek, yolbaşçılar olmaq kerek, ükümetiñ işini boynuna alıp, ükümeti öge sürdürmek kerek adamlar olmaq. Bir söz qoşayım. Olar bizim qırımtatarlardan da çıqmaq kerekler. Tamam. Şevket, bir söz qoşayım. Mına Avropada men bayağı yürdim. Onlarnen qırımtatar balaçıqlarını kördim, anda oquğan balaçıqlarnı. Berlinde, Avstriyada, bir yerlerde oqup cüreler, Avropada. İnglizcesi soñ derece güzel nemseceleri. Taşkentten kelme balalar, başqa yerlerden, qırımtatar balaçıqları. Soñra deyim, olar anda endi körümli, grajdanstvo da alğan, pasport da alğanlar ve ilâhre. Soñ deyim, bu balalar qaytsaydı, ne güzel olur edi, bu aqıllı balaçıqlar. Amma mına şimdi laqırdı etkenimiz kibi, adamda milliy duyğu olmasa, bu şey, O adam endi, adam öz başına qala. Halqa onıñ bir faydası yoqtır. O gezey dünyada. İsmail oca, biz mına milletimiz soñ bu doqsanıncı seneleri bayağı çekiştiler bu evler qurğance. Bizim pek çoq balalar, o zaman doğğan ya da ösken balalar Qırımnı bilmeyler. Başqa milletler gezeler, ana-babalarını, mekteplerini gezeler, Qırımnı sevip qaldılar. Bizimkiler köylerden, ana o samostroylardan, çamurdan başqa bir şey körmediler. Bek çoqu barıp ana o Yaltada deyik, ya da Alupkada Amet-Han Sultannıñ eykelini körmedi, bilmeyler. Amma bizler kene de bir yerler teşkil etip, mekteplerden alıp, köylerden alıp, ucuz, belki bir ucuz putövkalar yapıp, bir aftağa, eki aftağa bir parça yapılğan edi bu şey. Lâkin bunı pek keniş yapmaq kerek. Ayder bey, men qoşayım, Terciman gazetasınıñ saifelerini men konspekt etkende, o yerde Onlarnen kele rast onlarnen kere rast keldim böyle bir faktlarğa. O zamannıñ qırımtatar mekteplerinde, meselâ, Qaytazan ağa mektebi, olarnıñ programmasında ülkeşınaslıq degen fen bar edi. Yani oca balaçıqlarnı arabalarğa oturtıp, Kökközge alıp bara, başqa yerlerge fen olaraq Keçe edi. O vaqıtte, 100 yıldan ziyade evel, aqıllarına kele edi, bu balaçıqlar böyle qapalı şekilde Köstermek ösmesin. kerek, degde. Kitaphanemizde arap elifbesinen Amet Özenbaşlınıñ Yurt bilgisi degen kitabı bar. Ögrete, nasıl etip balalarğa ögretmege, Vatanını sevmege. Başta, dey, balaçıq. Öz köyün ögrenecek, soñ köyün etrafın, soñ rayonın, soñ bütün Qırımnı, soñ dünyanı ögrenecek. Biz şimdi neden Gretsiyanı bilemiz, İtaliyanı bilemiz, bir şeyni bilemiz, Qırımnı Mektepte bilmeymiz. öyle bir neler bar şimdi, etraflarnı ögrenen, lâkin o umumiy bizim kendi medeniyetimizi derenden ögretip, kendi tarihiy ekenlerimizi kösteren yollar yoq. Onı biz tiklemek kerek. Kene de mına bu Amet Özenbaşnıñ kitapçığın bir adam oturtacaq, mütehassıs, kene de bir qaç ay arap grafikasına çevirecek, kirillitsağa Azırlacaq, neşir. Azırlacaq, kommentariyler yapacaq, çıqaracaq, soñ mekteplerge berilecek. Metodik. Ya olar olmasa, ocalar qaydan bilecekler? Mana problema üstüne problema. O bütün meseleleri biz kendimiz yapmaq kerekik. O, birisi yapar dep beklemeye, yapmaycaq Ayder birisi. bey, mına mektepler dediñ de, bir zamanda, bir qaç yıl evel, mahsus men emiyet bergen edim, bizim mekteplerniñ, milliy mekteplerniñ kütüphanelerine, bir qaç mekteplerniñ kütüphanelerine kirip baqtım, neler bar. Olân, bugün de masa üzerinde yatqan eñ kerekli kitaplar yoq. Kerek olmağan kitaplar qırımtatarca çıqqan, yani, ebet, kereklidir o, amma qıymeti çoq olmağan kitaplar nıqtalğan, kerekli kitaplar yoq, böyle bir spravoçnikler, luğatlar, şeyler ne içün yoq? Para tapamaylar maşinanen ketirmege, merkezden almağa, mında kelseler bitken, yoq ve ilâhre. Soñ men dedim, olân, ya bunıñ bir sisteması yoqmı? Eger de, demek, qırımtatar milliy neşriyatında çıqqan kitap olsa ve onıñ cedvelinde mektepniñ kütüphanesi olmasa, dağıtqan vaqıtte, bu nasıl çalışma? Anda Niçün kete, çıqtı bu anda kitap? kete olardı. Yazıq oldu. Doğru, doğru. Pek yazıq. Bilmeyim, şimdi belkim tüzelgendir, amma men pek şübelenem. Yoq, Üç-dört yıl evel şimdi yoq edi. bugünce ne etirilmiş. Men bir daqaya neteyik, buyurıñız. Teneffüs. Te, bir daa, bir, birer filcan qave qoyıp, qave içeyik, tikaranca endi Oo, qavehaneye maşallah. kelen soñ, Em de buyurıñız. Yani. Qavemizniñ parları çıqa. İye, endi. Bu, buğları çıqa. Yani. Doqsanıncı senelerniñ başlarında Rusiyeniñ bir belli erbabı böyle bir fikir gazetada bastırğan edi, bek taciplengen edim. Eger, dedi, o zaman Rusiye çökken edi, kinoları çıqmay, multfilmleri çıqmay, bütün Amerikadan kelgen şey, eger, dedi, yaqın yıllarda biz özümizniñ Rusiye kinoproduktsiyasını canlandırmasaq, biz başqa halqlarnıñ artından qalacaqmız. Olarnı baqıp, bütün soñ milliy duyğularımız olarğa uyacaq. Biz, qırımtatarları, bu şeylerni tüşünmesek, doğru olmaz. Biz, baqıñız, kanalımıznı alayıq. Bediiy film degen şey bir dane yoqtır bizde şimdi. Mına Amethan Sultan bir çıqqan edi, o da şimdi ortalıqta yoq. Bir kino ne olmaydı. Kanal olğan soñ künde eki-üç film kösterilmese, halqnı nasıl etip celp etecek? Bugün halq Dokumental kinolar olmaq kerekler. Ebet, vesiqalı kinolar, multfilm, Türkiyede çizgili filmler deyler. Olar özüñki olmasa, biz, mesele deyik, bu Amerikada başqa milletleri çıqqan multfilmlerni balalarımızğa kösteremiz tatarcağa çevirip, o yahşı, kerek. Lâkin olarnıñ arasında Arzı qız da olmaq kerek, Çora Batır da olmaq kerek, Alim Aydamaq da olmaq kerek, Amethan Sultan da olmaq kerek. Soñ milliy duyğu olacaq. Başqa türlü milliy duyğunı aşlatmağa balalarğa pek qıyın olur. Tilini aytamız da, Şevket. Tilini aytamız. Meselâ, böyle bir filmada güzel bir aktör yahut aktrisa duyğulı şekilde qırımtatarca ağlatsa, sızlatsa, ya özü ağlasa, sızlasa, duyğunı izaat etse, oña duyğudaş olmaq içün sen oturasıñ, baqasıñ, siñe içiñe tili da, özü da, milliy çizgiler de, yani o kostümeriya bar, maşineriya bar filmalarda, olar episi siñe. Adamlar pek, pek ciddiy bu mesele. Mında bir havflı, havflı tarafı da bar endi. Mına biz endi çerik asırdan berli keldik, yaşaymız, bir şey bizge devlet azmı çoqmı berildi bizge. Şimdi yarın birisi kün bir sual doğa bile devlette. Milliy kitaphane, kitaphaneniz qaç kitap ana tilinde alasız yılda kitaphaneñizge? Biz deymiz beş kitap, on beş kitap. Ya öyle kitaphane olmay. Kitaphanege yılda yüzlerce kitaplar kelmek kerek, biñlerce kitaplar kelmek kerek. Teatr. Qaç qırımtatar avtorlarınıñ spektaklini qoydıñız deycekler senede. Qoydıq bir danemi, eki danemi, qalğanı kim? Qalğanı Azerbaycandan, qazantatardan, Amerikadan, Frantsiyadan. Sualler doğacaq. Bizge aşıqmaq kerek. Biz aşıqmaq kerek, toqtalmağa olmaz. Ayder bey, mına tilni nasıl ölçüyler? Men pek meraqlandım. Tilni saqlanma derecesini nasıl ölçüyler? Mına bir gruppa nemseler kelgen edi, bir qaç yıllar evel, mektep direktorları, gimnaziya hadimleri turist olaraq bizim universitetke keldiler. Şu arada Fevzi ağa yoq edi, maña rica ettiler universitet aqqında bir qaç söz aytmaq. Ve biz başladıq qonuşma, tercimanlarnen beraber. Olarnıñ kütüphanege kirgende birinci suali, men oña şaştım, birinci suali, Qırımtatarca monografiyalarıñız barmı? Monografiya, yani ilimnen yazılğan, ilmiy tilde yazılğan kitabıñız barmı qırımtatarca? Ya olmasaydı iç bir kitap, demek bu derecege keldik. Kene şükür Allağa bazı kitaplar çıqa. Kene neşir meselesine kelsek, cenkten evel çıqqan bir ne qadar, bir on beş, 20 kitap ana tilimizden çıqqandır, derslikler, grammatikalar, bu usul. Yoq, çoq, çoq, on beş. 50 olsun, 50. Men ne sebep, olarnıñ birisini daa çıqarmadıq biz. A, yañıdan çıqarmadıq. Yañıdan çıqarmadıq. Şimdi alimlerimizniñ qolunda yoq. İç olmağanda bir ibret olaraq. Elbette, ya alimlerniñ, yazıcılarnıñ qolunda olmaq kerekti, sintaksisler, grammatikalar, şeyler. Olar yana endi, tüneyin yapılacaq işler daa yapılmadı ale. Mına terminologiya meselesini alaq, Şevket bey. Terminologiya. Meselâ, sen terminlerni bilmeseñ, himiya aqqında laqırdı etip olamaysıñ. Şu. Fizika aqqında, bilmem, biologiya, geometriya ve ilâhre. O kitaplar içinde terminler? Ebet, bar. Tabiiy ki, terminler bar. Çünki o terminlerni sen ögrenmeseñ, bugün de qırımtatarca ne qadar tilni ögren, sen tek böyle bir sade bir daire içinde laqırdı etmek ve sade bir meseleler aqqında laqırdı etmek kibi mümkün, mına bugün biz laqırdı etken kibi. Amma az buçuq ilimge çevir, Biz uje şaşmalamaya İş bite, başlaycaq. sen başlaysıñ, başqa Mana yerde onıñ içün qullanma. men bellesem, birinciden birinci bu terminologiya kitaplarını azırlamaq kerek. Biz şimdi onnen oğraşamız, Ye, ilmiy araştırma faniy degil, institutta. himiyadan, fizika degil, terminologiyasını, umumiy Şu cümlede, terminologiyalarını. şu cümlede. Ya baqıñız, terminologiya deysiz, ya, soñki bir on-on beş yıl içinde Qırımda bir seri kitap çıqtı. Qırım'ın balıqların adları, tereklerin, ösümliklerin, çiçeklerin, Böcekler. bir talay, Bir talay eki tilde adları epsin, rusça ve latince ilmiy adlar. Ya qayda bizim o qadar alimlerimiz bar, bir vaqıtları şey keldiler, yüzlernen keldiler, anda-mında işke de kirdiler, episi qolğa qalem alıp qoşulmaq kerekler. Şimdi deyim, ana o adamlarğa barsalar, Qırımtatarca da qoşuñız, bizim yerli adları da bar, bütün er bir çiçekiñ, Ebet. er bir Razılıq ösümlikniñ, sorayım, şu er kitabıñ bir üstünde. otçıqıñ. Em de yerli adı belkim daa güzeldir, daa küçlüdir termin Yoq, olaraq. o güzel yaman yoq, faydalı olmaq kerek, doğrumı? Qırım içün. Ebet, faydalı olmaq kerek. Lâkin, lâkin bizde ne içündir bilmeyim, adamlarımızda bir böyle bir fedailik Yoq olıp kite közüm ögünde. Men özüm bilem, qaç bizde bu ilimler namzetleri bar, neme, köy hocalığı, olarnıñ işi de bu. Mesel, otlarnıñ adlarını toplamağa, quşlarnıñ adlarını toplamağa, balıqlarnıñ adlarını Yoqtır. Yapqan adam pek Anda az. balaban bir, Yapıla eken, Ayder bey, bu meselede balaban büyük bir problema bar. Nasıl? Çünki bu mesele köy hocalığınen oğraşqan adamlar, biologiya, zoologiyanen oğraşqan adamlar Tırs etme tatarca bilmegen çoqsu. Tırs etme bilmey. Bilmegeni içün olar bu qırımtatarca qısmın tutıp olamay. Tutıp olamay. Bilmeseñ, añlamasañ, mecburiy. Mına, meselâ, Fevzi ağamız er vaqıt ayta, Olân, sizler tek filologiyanen oğraşasız, tek özüñizni netesiz. Bir injenerlerni de çıqarıñız, olân, hanlıq zamanında yoq edimi araba, arabalar, şeyler, injenerler, bu köpür qurğanlar. Gemi qurğanlar. Gemi qurğanlar. Olân, bar edi. Amma sen onıñ içine dalamaysıñ. Men bir misal ketireyim. Misal. Neçün dalamay? Mına, mesele, yaqında men bizim Rustemovnıñ kitabını redaktorledim. Kitapnıñ adı Qadasker defterleri, birinci tom. 1608, 1613 arasında Qırımda mahkeme. qırımtatarca, musulmanca mahkemelerniñ notları, olarnıñ vesiqaları, mahkemeniñ neticeleri toplandı, 122 tom olaraq bugünde tura. Birinci tomı çevirildi, neşir etildi. Şimdi anda böyle bir olay, böyle bir vaqia. Bizim bir hanımız 1608 ile 1613 arasında vefat etken, onıñ vefat etken soñ borcu qalğan 1000 flürin altın aqça. Er bir kapikte, flürinde üç buçuq gramm altın, yani qıymetli para. Borcu qalğan. Şimdi onı borcun ödemek içün ondan soñ kelgen han ödemek kerek borcun. O yerde men hanım, ödemem degen şey yoq. Mahkeme ögünde episi bir. Şimdi ödeycekler amma tapamaylar para. Soñra aqıllarına kele, bu han yaptırğan, yapıp bitirmegen bir gemi bar. Balaqlavada Ustalarğa sımarlağan gemi baya yapılğan, amma bitirilmegen. Oğa biñ flürin masraf etilgen. Şimdi deyim, eger de o qaç metro uzunluğı, keñligi, ne qadar suvğa dalacağı, ne qadar, demek, tonna yük alacağı Anda yazıla. Şimdi, qırımtatarlarda gemi yapıcılıq bar edimi, yoq edimi degende, böyle bir faktnı çıqarasıñ. Kösteresiñ. Ve kösteresiñ, gemi yapıla edi, Balıqlavada, Kefede, başqa yerlerde, onıñ ustalarınıñ adları bar. Gemi yapılğan soñ geminiñ adı ola. Meselâ, men oquğan yerde adı Müstevellimi bir adı qoyğanlar gemige. Böyle bir adı bar. Nasıl ağaçtan yapıla ve ilâhre. Yani onı eger de oqup olsa adam, içine dalıp olsa, o onıñ injener, injeneriyasını çıqaracaq. Nasıl aletler Ögrenmeye başlaycaq terminologiyasını, de. Ana, soñ gemi yapıcılıq yoq edi demezler. Men. Şimdi bütün tarihlerde başqa halqlar yazğan bizim tarihimizde gemi yoq edi. Ye, Qırım hanlığı çölde gezerdi, çölde gezerdi. Tek barıp, şu qılıçlarnen, şeylernen barıp cenk ete, qayta ediler. Ya ekonomikası bar edi. Ya, olân, onıñ adı da bar, Razboyniçye gnezdo. Ana-na-na-na, şuna var edi, şunı yoq etmek içün Biz kendi kendimiz vaqtınden vaqtın bile şeyler çıqarmaq kerekik. Da, da. Bu şeyinde Tez vaqıtta. Tez vaqıtta. Evet, onı Çozmay, çozmay. Yarınğa qaldırmaycaq. Ye, lekin Çünki biz konsensustan bitirdik, yarınğa qaldırdıq, bir afta keçti, kene bir şey yoq. Kene bir şey. Menim aslında teklifim bar. Mına konsensus yahşı keçti. Mına bugün de laqırdı etemiz. Bir Proyektler yapıp da, deyim, mına, toplaşıp, yaqın, tez künlerde, bir, eki afta içinde küçük bir proyektler azırlap, Başlamaq mümkün. Başlamaq kerek. Başlap olarnı yarım yıldan soñ, mesela, küzdemi, yañı yılğa yaqın köstermek kerek milletke. Mına, biz lafını ettik, ürmetli cemaat, mına, beraber, siznen beraber, mına, bularnı yaptıq. Mına, bularnı yaptıq. Ayder, baq, şimdi laqırdı ettik, ya, Şevket, mına, biñ ocamız bar, aşağı-yuqarı. Bular episi Arapça yazını da keçtiler, qırımtatarcanı da keçtiler, eskisini de, yañısını da, yani bilgileri bar. Şimdi Ayder bey dese, bu gemi yapıcılıqnı bugündeki kitaplardan bir tapıp, bir azırlasañız bir malümat. Mına sizge ayda, eki ayda, üç ayda, altı ayda bu qadar paraçıq beremiz, siz oğraşıñ. Meselâ, o adam bazarğa barıp para tapsınmı, yahut böyle şekilde çalışıp qazanacaq, iç olmağanda altı ay. Amma altı ayda kvalifikatsiyası olacaq. Şu, Altı ay oquy, tecribeli oquy, ösecek. yaza, yaza. Adam, ebet. Tünevin maña bir malümat berdiler, eşittik, Dlâver Osmanov ayta, Qazanğa barıp kelgen. Eger de Qazan, Qazan tatarları, olar, ebet, olarnıñ cumhuriyeti biraz zengince, bir de bir yazıcığa Yazıcılar birligi roman sımarlasa, 400 biñ Para bereler. E, stipendiya kibi. Añlaşma. Olâ. Añlaşma. Roman yazıp. Adam otura. Bizde, Ya, bizde, yaza. bizde bugün de bugün adam bir roman yazacaq olsa, eki, üç, beş yıl roman yaza, barıp onı bastıra, bere, bastıra, oğa soñ bereler eki ya da üç nusha Kitap. kitap bereler. Yoq. Adam de, başqa gençler körip de deseler, ya bu Tarihnı yazmaq, filologiyanen oğraşmaq, yazıcılıqnen oğraşmaq, demek, bir faydası yoq insan, milletke de kerekmiy demek. Fırsatnen, fırsatnen faydalanıp men bir misal ketireyim. Mağa bir zamanda, sovetler zamanında sımarlağan ediler, sovetler çökken vaqıtte, çünki onı qaynağan vaqıtte öyle sımarış yapamaz ediler. Şamil ağa rahmetli, yaz, yazıcıların bir nesi olaraq, büyügi olaraq. rica etken ediler, bu Gasprinskiyniñ Molla Abbasını azırlasana, bir tapıp onıñ kopiyasını çıqarıp, bütün qısımlarını. Ebet, men bu işke berildim. Eki yıl devamında bir babını, eki yıl devamında, çünki pek ağır tekst, onı başta bir gazetlerden tapmaq kerek oldı, Er bir nomerini tapmaq içün Leningradqa barıp keldim. Aylarnen oturmaq Aylarnen, eki yıl, eñ az eki yıl. Eki yıl bitti, qısım azır. Onıñ bir parçasını 1991-de Yañı dünyada bastırdıq. Soñra, inşallah, jurnalğa çıqtı. Şu seneleri jurnalğa çıqtı ve maña gonorar berdiler. Bu roman içün. Aldım gonorarnı. Bardım tükânğa, eki ötmek aldım. Şimdi deyim, şükür Allağa, eki ötmekke yetken. Soñra eki yılın keçti. Ebet, men oğa netmeyim, amma er alda öz işim de bar, şükür Allağa. Amma işim olmasa, soñra. Tercimanıñ 20 yıllığından evel, bir qaç ay qalğanda, Parijde oquğan qırımtatar, qazan tatarı, başqırt yaşları bir vesiqa azırlaylar, mektüp. Pek meraqlı şey. Olar dey, bütün dünyada eñ ürmetli adamlar yazıcılar, millet içün eñ kerekli adamlar. Olar milletni millet eteler. Şu bizde de birinci yazıcı bizim türkiy halqlarda, mında Rossiyada, İsmail bey Gasprinskiy. Şu sebepten dey, biz de barayıq da bu yubileyni insancasına yapayıq. Al, toplayıq bütün milletten de alıp bereyik bu adamğa bir ev. Bilmeymiz, neticesi nenen bitti, lâkin böyle fikirler Fikirler bar edi. bar edi o zaman. Öyle demek, Şimdi, İsmail beyniñ evi de yoqtı. Şimdi, Yoq, şimdiden şükür Allağa. Şimdi, yoq, kene de bizim yazıcılarımızın, genç alimlerimizin vaziyeti pek yahşı degil. Bir saifeniñ bir kopiyasını çıqaracaq olsa, ketecek Peterburgqa, qıdıracaq, tapacaq. Öyle olmay bu işler. Ayder bey, pek qolay neler bar bütün dünyada, añlaşma. Meselâ, bu fond olsa, Alla qısmet etse, fond çağıra adamlarnı, qoya meseleni konkurs olaraq, konkurentsiya olaraq, çünki kim istese olmaz ki, konkurentsiya birevler yeñe, yani onı quveti ziyade, oğa rica eteler, adam vaqıt ayıra, ona imzalatalar, bu böyle bir parağa razısıñmı? Özü razılıq berip, boynuna alıp, vaqıtnı ölçep, nasıl vaqıtta yapacaq, vesselâm. Onı soñra özü tüşünecek, bu para oğa nege yetecek, nege yetmeycek, o başqa mesele. Amma biz başlasaq, oğa ev alırmız dep de, eki ötmek aldırmasaq. Eki etmekke para yetmez. Problema çoq. Uzaqqa ketmeyik, mına, Kerimov, Kerimov Tair, Tair oca. O qadar bir güzel kitap azırladı. Şu, Ebet, ne, milliy cevherler. Jurnalistikadan eñ güzel nushalarnı Nümüneviy. toplap, Cafer Seydametler, Çelebi Maşallah. Cihanlar, altın kibi kitap. Onı çıqarmağa, onı azırlamağa, şimdi dünyağa köstermege imkânımız yoq. İmkânımız yoq. O adam yıllarnen çalıştı, bilesiz. Eñ az on-on beş yıl. Eñ az. Dedi, arhivlerde Ebet, ebet, oturıp, ebet. şimdi o ğaripke biz deycemiz, sen ber bizge, biz çıqarayıq da, eki kitap garantiya beremiz saña, ya da üç kitap. Alacaq. Mana, Öyle olmaz, baqıñız, neye öyle olmaz. neye keldik. Biz halq sıfatında öyle bir dereceye keldik şimdi, ya biz toplanıp, kendi işlerimizi bir normaya qoyıp, yeni şeyler çıqarmaya kerekmey. Dünyada uje o şeyler başqa halqlar çezip keçti. Biz onı alıp kendimize işletmek kerekik. Ya biz onı yapmaya olacaqaq, i onda soñ bizim çoq meselelerimiz, a bile medeniyet olsun, tarih olsun, adet, sıfat olsun, o meden, o ükümetten kenar, tikaran derence kenarda qalan meseleler. Olara Dayanıp çıqarmaq pek qıyın. Ya biz onı yapacağıq şimdi, halqımız toplanıp, epimiz gururlenip, birleşip, ya quru boş laf etip, Ya da ğayıp olacaqmız. Ğayıp olıp, kenarlarda piş-piş-piş etirip laf etecegik, avusı bileymiş de, av yanı öleymiş de, bugün öyle olacaqmış da, yarın daa beter zaman qıyın olacaqmış dep, kendimizi qorqutıp gezecegik, ya biz Halq sıfatında işlemeye başlaycaqıq. Öyle vaqıtte er bir adam kendi şu meseleye qoşuldığını duyacaq. O quru azbarında oturıp, ne oluy eken dünyada demeycek, mana men on kümüş berdim, a o mesele içün naptılar eken, nasıl oldı? O mesele adamları ğururlandıracaq. O kendini kerekli sayacaq millete. Aysa men böyle teklif etem. Ye. Yani bugün de Ayder bey, Şevket bey, İsmail oca bey azırlaylar bir ilân ve o ilânnı bizim gazetlerge bereler. Belli bir künde, belli bir saatte, belli bir zalda bizim intelligentsiyamıznıñ, istekli, meraqlı adamlarımıznıñ toplaşuvını keçireyik, fond qurmaq meselesinde fikirler alayıq. Ve o yerde bekim bir komissiya saylanır, o yerde bekim protokollar yapılır, daa konkret bir şeyler qoyulır ve iş başlanır. Ekinci kere biz mında kelgende, üç filcan qavege, endi ekinci kere degil, bekim ziyade, amma o vaqıtte biz aytacaqmız, fond quruldı, Protokollar yapıldı, adamlar tayinlendi, böyle-böyle işler yapıla, bir aftadan soñ bunı bekleymiz, bir aydan soñ bunı bekleymiz. Bir plan qurulacaq. Pek, pek meraqlı, pek teşekkür iş, men O sen millet ögünde aytıldı, baq, şimdi olmaz, hepsi diñley. Bu boş, bular laf ettiler de, kittiler, unuttılar demek. Yoq, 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 men bellesem, bir kim ayırım adamlar mana içlerimizde var. Mana biz öbür afta iftara bardıq, onda kördik şu Müftizade adındakini, balalar tırışıylar. Pek maşallah. No, lâkin balalar ayırım tırışmaları bir konkret meseleler olmaq kerek de. Ebet, ebet, ebet. O olmasa pek qıyın bir toplam yapmaya. Tamam. Yapılsa da, ne yapacaqlarını soñ kendileri, onıñ içün mana tecribeli, bilgili, körümli adamlar toplanıp, balalar, mesele birinci a bile o, a bu mesele, ekinci mesele bu mesele, üçünci mesele bu mesele, angini kötermey olsañız, buyurıñız, Tamam. diyen bir adamlar olmaq kerek. Ebet. Men O belesem, olmasa, Da. çaresi yoq. Şevket bey, siz daa bir, bir qoşma, qoşıp aytacaq olsañız, siz normal bir şekilge ketirmek kerek bizim işlerimizin. Biz normal şekilde çalışacaq olsaq, iş ketmeycek. Çünki normal şekilde 70 yıl sürgünlikte olmağan milletler normal şekilde çalışsa, olar çalışalar. Biz 70 yıl artta qaldıq, daje daa ziyade artta bizni alıp taşladılar. Demek ki, ana arifmetika nedir, matematikada bir Vazifeler bere ediler de, bir noqtadan bir araba çıqa, eki saatten soñ başqası çıqa. Punkt A, punkt B. E, nasıl etip onıñ artından yetecek bu? Demek ki, ekisi de 60 kilometr saatte ketse, yetalmaycaq bir vaqıt. Biz 70 yıl artta qaldıq. Demek ki, biz daa tezce çalışmaq kerek. Tezleştirmek kerek işlerni. Daa ziyade çalışmaq Bunı kimse köz ögüne almay. Al, e, başqa. Standartlar qoyalar, o standartlarğa biz uyamaymız. Olmaz, olmaz o. Olmaz, biz artta qaldıq. Onı añlamaq kerek. Pek artta qaldıq. Ep yerde de Siz qazan tatarlarını alıñız, başqırtlarnı alıñız, bayağı ögge kettiler, doğru, bayağı ögge kettiler. Teneffüs yoq edi 70 yıl. Mana onıñ içün men bellesem, o ayırım arqadaşlarnıñ işi degil, bu millet işi. Milletiñ bu işe nasıl yanaşmaq mümkün, men napayım degende, mana bu biz meseleyi qoyacağıq. Sen bile şey yapmaya çareñ bar. Eliñden bu kelir. Sağ ol, mana bu işi yapsañ da yeterli dep. Daa bir şey qoşayım. Mına biz bugünde künni añlaşacaqmız. Qaysı künü, qaysı yerde toplaşacaqmız, ilân etecekmiz gazetlerde ve o künde kelecekmiz. Mülkün daa mıtlaq kelecek adamlarnıñ cedvelini yapmaq. Elbette, elbette. Çünki. Episi kendini lâyıq belki körmez deysiñ. Yoq, mesele onda degil. Eger de cedvel yapılsa ve davet etilse, O başqa. Da bir qaç vaqıt evel, yani adam planlaştırsın. Sıradan yüksekletmek de meseleyi. Ve o vaqıtte, men bellesem, daa Bekim güzel fikirler aytılır bu meselede, daa konkret şeyler aytılır. Doqsancı seneleri biz bu yollardan endi keçken edik epimiz, epimiz tecribe bir parça bar, lâkin o zaman biraz yaşçaraq edik. Başqa tecribe edi. Ğayret, ğayretimiz ziyade edi, lâkin kene de qoşulmaq kerekmiz ebet. Yoq, biz añlamaq kerekik, devirimiz mana bugünki etrafımız. O etrafı sen qabul etseñ, O işe qoşulsañ. Yani bugünki imkâniyetlerden faydalanaraq. Şu, başqa çare yoq. Başqa imkâniyeti pekleyip otursaq. O qadar güzel bir misal keldi aqılıma, şaşılacaq derece. Buyur, İsmail. 1945 senesi Buharest bazarında körüşeler eki qırımtatarı. Pek meşhur qırımtatarı, birisi Piraye hanım, Abduraman Qadrizade degen yazıcımıznıñ qızı, ekincisi Ablâkim İlmiy. Körüşeler. Men bunı eşitem Piraye hanımdan, ayta maña. Bu, dey, o qadar göñlümiz qırıq, Vetansız, halq sürgün etildi. Bizler anda aç, zelin, faqır, napacağımıznı bilmeyik. Men, dey, Ablâkim ağanı körgen soñ, yapıştım oğa, başladım ökür-ökür ağlama onıñ köküsinde. Ve oğa aytam, Ablâkim ağa, ne oldı, ne olacaq, öldükmi biz, bittikmi biz? Ökünem, ağlayım, bütün bu ağırlıqlarnı añlatam, dey oğa. Ahırı soñu bu diñliy-diñliy, meni, dey, omuzımı taptay ve ayta, O adam pek küçlü bir adam ki, o bizim eñ büyük yazıcılardan. O dey, Piraye hanım, Alla, dey, ne qadar müsibet berse, yani ağırlıqlar, açlıqlar, zelinlikler ve ilâhre, o qadar da imkâniyet bere, dey. Yani daa açıq ola. Şimdi bugünde biz ağır olamaz desek, ne qadar ağır olsa, daa ziyade biz çalışmaq kerek, daa ziyade yapmaq kerek. İmkâniyetimiz öyle. Amma sen eviñ olsa, barqıñ olsa, arabalarıñ, aqçalarıñ, yemekleriñ, ondan saña bir şey kerekmey. Yüresiñ keyflene-keyflene. Vaqıt anda coyayım eken dep de. Doğru. Mana, yazıqsın olsun, biz vaqıtımız pek tez kete. Bittimi vaqıt? Endi yaqınlaştıq. Biz endi başladıq degilmi? Qısmet olsa, mana, siz daimiy bizim musafirlerimiz. Bu meselelerde qaytıp-qaytıp, men bellesem, laf alıp bararıq. Onıñ içün men ne neden yekünlemek isteyim? Adımlar başlandı. Bu laf, bugüngi laf olduğu mesele pişkenini köstere. Ayırım adamlar şu meseleye düşünip ve varğınmış olsalar, quru biz düşünmeyik de, episi düşüney. Olar da belki bir şeyler düşünip tapmıştır endi. Onıñ içün bizim maqsadımız şu tapqan meseleleri bir ortama toplayıp, adımları başlamaq. Mana onıñ içün men yalvarırdım endi halqımızdan, hepimizden bizi diñleyenlere, adım yapması, birinci adım, a o küçük bala adımı kibi, o pek qıyın şey. Lâkin onı yapmasañ, ögge ketmek olmaz. Aşıqmaq kerek. Aşıqsaq, biz qalan işlerimizi, çoq işlerimiz qalıp ketti, oları yerleye-yerleye ketirmeye çaresi olur. Maşallah. Şunıñ içün mana biz bugünki suhbetimizi de endi bitireyik. Sağ ol. Keldigiñiz içün siz de sağ oluñız. Mana güzel-güzel laf etip aldıq. Soñki laflarımız içiñizdeki göñüliñiz olsa, yürekleriñizi açıñız. Soñki vaqıtta ellerimizi yayıp, vay, naptıq, endi çare olmadı demeyik de, adımlarımızı bugün yapayıq. Yarın peş, yarınki peşman, başa duşman deyler. Onıñ içün, qısmet olsa, mana, adımlar başlandı. Kelecek teleyayınımızlarda biz sizlerge otçöt diyen şeyleri de, qısmet olsa, isbat etip berip kösteririk. Teleyayınımız bitti. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkünce.